promenade sentimentale. La dernière étoile est éteinte. Le feuillage, rideau mouvant, frissonne joyeux dans la teinte, vive du beau soleil levant. Presque jauni et vert encore, les blés ondulent doucement. Viens saluer la grande aurore, épanouie au firmament. Vois, à travers les découpures, des branches qui sèment. Le ciel laisse entrevoir des couleurs pures, comme ton œil tendre et cruel. Viens, enfant, que l'amour nous mène. Joue avec ton ombrelle aux doigts. Allons comme l'autre semaine, respirer la fraîcheur des bois. L'ombre de ton chapeau de paille noyait ton visage si doux. Nous entendions chanter la caille et l'alouette autour de nous. Des petits pieds dans la rosée t'avisaient avec les muguets. Une lueur blanche arrosée, tu souriais, j'extravaguais. Sous un berceau de clématite, l'œil tendu vers mes yeux amis, ramassé toute petite, comme un oiseau, tu t'endormis. Viens par les forêts ombreuses, les rameaux entrecroisés sur nos têtes amoureuses nous invitent au baiser. Ne crains pas, l'herbe est si douce, pour tes chers pieds de satin, nous marcherons sur la mousse, humide encore du matin. Sais-tu bien, ô ma jeune âme, que c'est fait pour les bois, lorsque d'une même flamme, deux cœurs brûlent à la fois. Avoir une fine taille, passer un mantelet blanc, le chêne même tressaille, et l'orme devient galant. Ils ont mille fadeurs prêtes, pour les belles comme toi, et dans leurs branches discrètes, l'oiseau chante sans effroi. Sur le brin d'herbe qui plie, attiré par tes beaux yeux, l'insecte ébloui s'oublie, afin de t'admirer mieux. La grotte en riant t'accueille, le vent, ce coureur jaloux, interrogeant chaque feuille, demande, la voyez-vous, t'apercevant si jolie, tout murmure des aveux, et la forêt est emplie, du parfum de tes cheveux. Mais nous avançons sans même voir ces bons arbres si doux. Nous savons bien qu'on nous aime, cependant autour de nous. Que l'air, les feuilles dormantes, le gazon, le fraisier, disent des choses charmantes et qu'il faut remercier. Mais notre bonheur avare nous retient dans sa langueur et veut que rien ne sépare tes deux seins frais de mon cœur. Un angélique nous coudoie, et mon baiser amoureux vole, abeille ivre de joie, de ta lèvre à tes yeux bleus. Mais d'où vient donc que tes rires n'éveillent plus les échos? D'où vient donc que tu soupires, et que voici tes yeux clos?